عليكم خاوتي، j'espère راكم كامل لاباس. مرحبا بكم معنا في la vidéo. Donc كيما على بالكم، beaucoup de gens يستعملوا انترنت طول النهار، que ce soit فيسبوك، انستغرام ولا سناب شات. Alors que حنا في هذا الفيديو راح ناناليزو هذيك، انت تناليزي واحد يناليزي هذا ما خصك. كما كنت نقول لكم، راح ناناليزو هذه catégories ونشوفوا les gens اللي يستعملوا les réseaux sociaux beaucoup plus. يبان نبداو ب la catégorie الاولى واللي هي هذاك الجدور اللي jamais répondi على les messages sur فيسبوك، même لو كان تبعث لهم un milliard de fois ما ريبونديش، ما ريبونديش على les messages، ما يفهموش، ما ريبونديش، ما ريبونديش، ما تفهموش، ما ريبونديش على les messages. سبحان الله، ما ريبونديش، كاين انا ما ريبونديش. اوف، انا يهبلوني هاد. فتحت ما سلام ça va منال. هذاك اللي يفتح des photos de profil يبدا يتبسخر. اسمي زينب، j'ai 18 ans، j'habite à la France. J'habite à la France. It's the one and only D-O Double G. Snoop Dogg. Da-da-da-da-da. You know I'm mobbing with the D. La première catégorie c'est انستغرام. هذاك هو تاع الناس اللي يحوسوا ديما يبوزوا رواحهم في la salle تاع sport ويحوسوا يبينوا لنا بلي هما. I don't get what I want, I get what I need. Every single day I'm heading off to my dream, and I get everything that I damn well please. I don't give a damn if you all listening to me, cause I run it. Le deuxième genre في انستغرام نلقاوه beaucoup plus عند البنات، chaque 15 secondes يهبطوا photo sur انستغرام pour s'attirer الاهتمام تاع les autres amis، les autres hommes. Hashtag happy. Now go! Hashtag toilette. Partage. Tag. Satan. Hashtag chômage. هي troisième catégorie sur تويتر. Ah oui، تويتر c'est autre chose. حسب واحد لعبة يقرا فرنسا خانز. ايوا je pense pas يقدر يوقف في تويتر. Je suis enfin sur Twitter, comment ça marche? Bon, en fait c'est pourri Twitter. Ciao. Roger sur l'épreuve du poteau, il tient pas une minute. Hashtag Koh-Lanta. بلا ما ننسوا les fans اللي يستعملوا Football, football, la photo Mapio. Je parle que du football, football, football. Je parle que du football, football. Foot, foot, football. Sur سناب شات. ايوا البنات اللي حاسبين رواحهم. I had a dream, we were sipping whiskey neat, highest floor of the Bowery, and I was high enough. Somewhere along the lines, we stopped seeing eye to eye. You were staying out all night, and I had enough. No, I don't wanna know where you've been or where you're going, but I know I won't be home, and you'll be on your own. Who's gonna rock you through the door Saturday morning? Who's gonna rock you when the sun will let you sleep? Et enfin, le dernier genre الاشخاص اللي راهم دايرين s'abonner sur ma chaîne YouTube، ما على باليش ولا انت منهم ولا والو. Et peace.